Nive Fatura Pro for Micro tanıtım videosuna hoş geldiniz. Program ilk açıldığında bizi kullanıcı adı ve şifre ekranı karşılıyor. Giriş yapıyorum. Daha sonra ayarlar sekmesi altından database ayarlarımızı yapabiliriz. Mikro veri tabanımı seçtim. Program ayarları kısmından mükellef güncelleme süresini belirtebilir, fatura başlığımızı yazabiliriz, kontrol edilecek olan özel kodumuzu seçebiliriz ve genel sil dosyamızı seçebiliriz. Firma ayarları butonuyla firmamızın ünvan bilgilerini, yine EasyBiz kullanıcı adı şifresini, vergi numarası, ticari sicil numarası bilgilerini kaydedebiliriz. Kullanıcılar butonu ile programı kullanacak olan kullanıcıları belirleyebiliriz. Ve bu kullanıcıların görevlerini tanımlayabiliriz. Mükellef kontrolü butonu ile mevcut carilerimizin e-fatura mükellefi olup olmadığını kontrol edebiliriz. Yine ayarlar sekmesi altında belirlediğimiz mükellef güncelleme süresi ile program arka planda carilerinizi otomatik olarak kontrol etmektedir. Cari şablonları butonu ile carilerimize özel XLSD dosyaları belirleyebiliriz. Taslak faturalar sekmesinden göndereceğimiz e-faturaları görüntüleyebiliriz. Şu anda bir adet göndereceğim fatura bulunmakta. İşaretliyorum. E-fatura gönder butonuna tıkladım. Ticari fatura olarak göndermeyi seçiyorum. Şu an oluşturuldu. Daha sonrasında Default PK'yı seçmem gerekiyor. Evet, şu anda faturamız gönderildi. Gönderdiğimiz faturaların durumunu gönderilen faturalar sekmesi altında görüntüleyebiliriz. Şu anda durum fatura yükleme başarılı statüsünde. Faturanın kabul veya ret sürecine kadar olan tüm süreçlerini gönderilen faturalar sekmesi altında belirleyebiliriz. Gelen faturalar sekmesinden bize gelen faturaları görüntüleyebiliriz. Şu anda bana gelen 2 adet fatura var. Üsttekini reddedeceğim. Alttakini de kabul edeceğim. Bakıyorum 2 adet elma ürünü gelmiş. Toplam fatura tutarı 59 TL. Kabul ediyorum. Reddedilen faturalar sekmesinden reddettiğim faturaları görüntüleyebilirim. Red faturaların durumunu da yine durum kolonundan görüntüleyebiliyorum. Kabul edilen faturalar kısmında yine kabul ettiğim faturaları görebilirim ve yine durumlarını inceleyebilirim. Daha sonra bu faturayı Mikro'ya göndereceğim. Seçtikten sonra Mikro'ya gönder butonuna tıklıyorum. Karşıma eşleştirme şablonu geldi. Burada eğer daha önce eşleştirme yapmasaydım Mikro stok kodu üzerine tıklayarak Mikro'daki stoklarıma göre eşleştirme yapabilirim. Elmayı seçiyorum. Kaydettim. Şu anda fatura Mikro'ya aktarılıyor. Evet, şu anda fatura Mikro'ya aktarıldı. Tamam diyorum. Daha sonrasında Mikro'yu açıyorum. Alış faturaları kısmından fatura geldi mi onu kontrol edeceğim. Bu şekilde açıyorum. 59 TL'lik faturayı da açıyorum. Ve STK01 elma için 59 TL'lik fatura Mikro'ya kaydedildi. Tekrar programımıza dönüyorum. Mikro'ya aktarılan faturalar kısmından Mikro'ya daha önceden aktardığım faturaları görebilir ve detaylarına erişebilirim. Yine tüm süreçlerde sağ tuş e-fatura görüntüle diyerek faturalarımı görüntüleyebilirim.